Swimming ka ba? Sa planggana? AJ! AJ, huwag ka mag-sleep. Cross. Cross. Nag-cross ka? Eh, ba't nag-i-sleep ka? AJ? AJ! AJ! Lapit na tayo. Kailangan. AJ! AJ! Huwag ka mag-sleep! Sleep. AJ! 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 Mag-swimming kayo sa planggana ni Yesha? Ha? Dede? Eh, pag pinadede ka, mag-i-sleep ka na talaga. Antok ka? Sleepy? Dede?